একদম সৰু সৰু হে নাৰিকলটো। Inghan biduplo ladak la kopi. Nangning oi pha nang. Kechengsi ni pen narikol bang. Hello everyone, good morning. Adap prak jo, adap hun melan ta dopik lang. Mane kethur abang ke di, hala kam klem sarbura abang narikol nanglipipo pi hala adap prak nolte kili kapor ave mati di. Amatsi adap prak ke ringpudunlo, amatsi narikol kiliklo, non narikol likbom ho lahai ke. Lahai kilik ta alo narikol si ji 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 na jo. Adap prak lang bo hun melan saidelo. The ta ji ji ve jo. Alang ta dui ma ve ma. Bujom le la bosta isi bak dei bon di. Chu si ave yo, narikol si ji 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 na ke. Nan ke achu ke dolon ta. Ka dolang kaprek di. একদম সৰু সৰু হে নাৰিকলটো। এইবিলাকতো এনে এনেহে আৰু। পানীও নাই, একো নাই। Athe abang si bi pikpik ho, narikol ta ekdom cherep cherep siklo. Dak abang jesu them chotchot la dak abang ke. Dak abang ke avepin ya. Poi narikol le bomlo, lapu abang ke yo. Inghan biduplo ladak, la kopi aphan si inghan biduplo. Chini-ik ma nanglitum, nanglangdun-ik bomlo, anke mo chini-ikpo. Nangning oi pha nang. Pipo. Kam klem nangkok yo. Ha, kopi akam lo. Narikol le. Yo, narikol le lep ta lo, narikol ta the ta jo. Ji ji na jo. Achu ta dui ne mene. Thek thek narikol kebi theklonglo ma nanglitum. Napang hang tir laplo. Achu do kedo jo, hu lake achu lake. Diu na la phlak dak hotel la kethepo ola. Kethepo pinak lo yo. Achu ke mepikpik sita. Yo. Ala, aphi tu lage, khan pele se lage. Kena ita bichen lo jo, round kori podak me chinghi bidi. Dola helo yo narikol ke yo, koi-e chet lo, non ne sini ke mix up lo yo. Non narikol laru bonaipo pi ale di, lep thai lo mati pada phan, arni kangsam di lep thai lo. Lasi non narikol laru bonaipo pu lo yo. Yo, arum ingni lun si di lake tumpo pu lo yo. Alomso tumpo, anke 2 minute bak bikok hedi, anparke ke dak karnupo pulo. Kai nangthekdun longbomlo mati di, neli bonai-ikbomlo, lake nangpaklang-ik-elo nanglitum aphan di. Mo laru kabonai tangsi nangpaklang-ikpo, dente. Yo, ketum longle yo, laru bonai aphan di. Kecheng sini pen narikol bangson mix et ni di. Ke 2 minute bak binangpo, anparke arnupo. Si non la tum et lang pi le ha. Dopi yo, 20 ta bak dopo narikol hedi. Hem narikol la thik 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 pen mati athe. Anke lep laplo. Ke non yo. Ke mix up lo. Chu bonai abang komchet, non kabonai abang ongchet hedi. Hemsi narikol laru bonai, nanglitum bonai ma bonaine ma neli aphan comment along nangthan-ik tha de. Narikol laru, narikol ahin hedi. Hem along chobonai-ik ma, chobonai-ik ma nephan comment along nangthan-ik tha. Ma le chetong nang dente, neli la bonai-et lang ho. Yo, long nini, long nini, narikol bonai yo, laru. Kejor-i aphan neli lake, kok long aphan, kecho-i aphan. Netum non narikol laru bonaibomlo, ajo. Ajo lo bong tingsang lo le. Narikol laru bonaibomlo, ingvui pabom, iri ta harjak et, harjak et an le. Alomso ta hedi mane rest longlelo, kangvui lok nangpo lake hedi, non te sek hak po mati di. Lasonsi netum bonai nai, bangtum koson ne kabonai neli chinine. Nanglitum kaprek si bonai nai pulote neliphan comment along nangthan-ik tha de. Mane koson pen kabonai si narikol laru adum hedi kangtang kosonsi keman ma hedi. Netum la, netum kabonai ason ta ingtang o, lasi netum kaita asonsi bonai der. Nangliphan ta nangche-share-iklo mati di aphrang a-video along. Non abang ke nang-share, nangpaklang-ik-et le he kosonsi kabonai ma. The aphrang along theklong tanglo mati di. Lapu ke dihun arnu bomlo jo, labang ke tangpo jo. Atha hoilo jo, la itha. Atha hoilo, non malomso 5 minute bak la arnu nanglang hedi. Pen pu abang ke, ne karnu abang ke, ne long abang ongchet mati di. Nanglang lake non 15-20 minute bak nanglang mo lake kang pamen hedi. Menu labang ke chini ro-e lang jo. Ekdom kapabu pon lang tha jo netum ante. Gas along ahir patan tha ke di. Elong vet un-e det mati di, lasi la along ni lo kabanai. Ekdom iri harjak alo. Sardihun te aphang anta sulap lo tho kabonai hedi. Hodai bonai ne mati di, lasi ahut pen chobonai nai ne, chocho ne. Chungtung duk titi dudu mati di. Lasi non bonai loklo. Iri thuke asap ta pasang ahi pin lo. Sekhak nangpi ale di lapen gas ami adi ta pabi hek pensi bonai. Itum adha ghonta bak dopo bo di ho. 1 ghonta, 1 ghonta dopo ma? Oh. Netum kabonai hedi non narikol karndang adha ghonta bak dopo bon hedi. Ko-an lo? 6:13 ne, 6:14 ne la-an along mesi netum cheng non 7 o'clock lo mati di. Adha ghonta bak dopo. Lasi. Bui bom lang jo non anta jo. Dei, mane chetong lang. Pen jo lahei lo, lake non sardihun padum bom jo. Ingtang oli. Men lo bo, adum padum melo pulote hedi jo lason hedi. Nangchinir dun edi jo. Lason arai rai hedi chinir edi. Ke non padum melo jo. Dak hedi netum kismis ta pidun. Nangtum pidun ta chok, pidunde ta chok. Anke ne kabonai apot abang ke ongchet mati di, amatsi labang ke men mi lang jo. Ingvui bom lang ta. La sardihun pabonai apot abang ke. Sardihun non first time lo, first time lo bo dihun? Laru bonai. Sardihun non first time lo laru nangbonai dun. Akai ke hala ate abang si bonai nai mati di. Ate pen ne si bonai nai. Hala abang ke thek lo he. Expert lo hala abang ke laru bonai. Anke non abang ke laphan si ke, kethan pon he jo. Ke hala an ba pakom som lo mo thekthe de nangpasekhak nangpi ale hedi lasi. Hala ba pakom som lo ne abang asap so pa-ong hoi lo kabonai hedi. Tangte lang jo nangte. Lapen hedi eson alam, narikol laru kabonai ke hedi, la-an ghonta nei, la-an minute nei pu hedi, mane ne ta nangputhip thekthe. Athe lake narikol ke-ong kekom aling mati di. Narikol komhek pulote apor chokom hoi ta thek. Pen narikol do-o pulote apor cho-ong-o ta thek. Anke ne nangthanpo je la-an la-an apor pen pamen nei pulote ne men medet thek son mati di. Lasi ghonta ne ta nangpu-ik thelo. Arnu bom arnu bom nangpo hedi. Neli paklangpo neli karnu koson ma hedi. Jo ne ta hedi. Adha ghonta bak dolo sita non anta jo tumno lang. Lasi son arnu bom arnu bom nangpo hedi mo la arai. Son nangchinir het het lo pulote hedi. Lason arai hedi. Ekdom chinir het het lo pulote lahai along ta narikol chebon hedi mati di. Ingpare la-an si kemen lo pupo. Non ke men me lang jo. Tumno lang, laru hedi cheplang ple lang. Mo la narikol hedi, narikol mane pu chepadum long, chepadum long in lahai karnu pote hedi. Dak pen ta che-o-et po. La-an lo pulote ingpare ka narikol kemen. Tum mepo laru hedi. Non ke nanglang jo, non 5-10 minute nanglang pon he. Iri harjak elo hedi sita non anta jo. Ghonta isi bak dolo kabonai hedi. Ke non ta chepadum de lang jo. Kangvui loklo. Sardihun kabonai abang tang naprang lo. Non ne kabonai abang tang dero lang. Ajangthu ke-ong. Lang tha la. Jo ajangthu ke-ong hedi sardihun kabonai he lang tha. Anta le pu paklang ho. Aripak he, aripak. Ne long ta chokpo bon oyo, ke. Kam dam lang tha, ne nangpaklang-ik la. Son arai arai hedi, ekdom son chinir het het ni jo. Son hedi, hek un-e. Son chinir het het ni. Ingpar ke tum melo, narikol hedi, laru cheplangpo. Ansi ekdom lahai along anta chinir cham, chinir cham lang. Samus along pen ta kluk le lang, pulote hedi. Narikol abang tumno lang. Non abang ke tum melo jo. Ekdom close soi, close soi lo. Lasi narikol laru bonai lang non hode. Non ke laru kabonai nangji apor lo. Apor lo to. Ketum melo non abang hedi. Lasi non la gas off chekpo. Anke narikol laru abang hedi bonaipo non. Laru kabonai abang nangthan nangpaklang pon-ikpo, nanglangdun-ik noi. Non ke ladu bonaipo, gol gol. Jo lason jo, lason jo bonai ni ladu. Narikol ladu, narikol laru. Narikol ahin. La sardhun amo bonai apot abang labang ke. Anke non labang ke ne karnu apot abang le. Son dosoi dosoi ne. Anke non ne la tum-etpo. Sodak sodak lagi. Sodak dak si tum nangpo la hedi. Ingsam ong ingtang ong pai di, mo anke tum soi soi detpo. Si la sodak dak si tum dun nangpo. Jo, anke non laru bonai bo le di, pasun-etlo gas along pen. Arum si ingni thup si kebonai le. Pura puri 1 ghonta bak lo netum narikol laru bonai he. Labang ke amo sardhun kebonai apot abang lo 28 ta do dak hedi. 28 ta do, pare labang ke. Non ne kebonai apot abang lo, okay, ta ne dui. Laru jili lang bonai dun. Ini lo no. Jo, lo bonai ketang lo jo. Anke sarso tana pani adun lok lo. Ketang lo jo, laru kebonai. Sar tana pani adun lo jo. Nangcheba dun tang lo pusi. Hari pu laru paklang tha jo. Ke an hor pino jili de. Lahai ke narikol laru lo. Non mat ke ingtang phit phit lang di, 5-10 minute bang nanglang pare ingtangpo, pamo sardhun kebonai apot abang ke ingtang hoi hai lo. Oke, itum bonai apot cham sap sap lang di, ingtang te lang. Mama ni chithok so lo. Ta. Jo, lapu-an ana ladu hedi, pisi chonghoi pon itum. Jo, narikol ladu lo la-an ke jo. Hem si kebonai lo, homemade, dak kethang chemical jat ta avelo. Kadang hem bonai lo. Ke nanglitum ta lason chobonai ik tha. Narikol ladu, hem le narikol do pulote lason chobonai ik tha. Pave sri non. Jo, dak kejat ta pidunde lo. Lasi hedi nanglitum ta lason narikol laru chobonai ik tha. Jongsi hem along narikol do pulote hedi pave sri noi, nanglitum ta chobonai ik tha narikol laru. Lasi pini video dak si ington ikpo pulo. Nanglitum jongsi neli video kelang nangli ning dok pulo tangte please pen like, comment nangpi ik tene ri non. Pen subscribe nangkori abangke tene ik vek ri non. Lasi dak si pajut ikpo pulo. Mo next le ako chetong thu ik lonang. Tente, good night. Ajo keme kadokave aphan ta dei ho. Bye.